I think I did it again. Hold me close, let me dead in my eyes, till the day that I die. I just wanna feel alive. With you, I'm alive. Ako ang istorya sa ni Princess, kung anak, is koan kanang very kind and humble child. Found her. Dear Agawisay, happy 18th birthday. I can't believe you are already 18. It feels just like yesterday. We were young, laughing, playing, and sharing simple moments together. You are the sister I always wanted. Someone who loves me, take care of me, and comfort me. I hope this new chapters brings you joy. I am very happy for you. I hope you enjoy your day to the fullest. Happy 18th birthday to you. You said that you never leave, baby. Hold me close, let me dead in my Bisan tuod og nagdako siya nga kanang wala iyahang papa, pero ang iyahang pagmahal isip sa amahan nagpabilin sa iyahang dughan. Bisan og kami lang ana nagmalipayon gihapon mi. Ang ako ang kuan sa iyaha nga unta dili lang unta siya mausab sa iyahang pagkamatinahuron o God loving. found her. Hinaot tagaan pagkag dugang panahon sa Ginoo kauban sa imong pamilya ug sa gabay sa labang makagagahom sa tanan. Og once again, happy birthday, Sai.
live your life right. Oh, mama dear, we're not the fortunate ones. And girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. Hindi ami sa imong nanay nagasuporta, no? Kung sa mga kinahanglanon nimo, nag full support yun mi sa imuha, no? So padayon lang, ayaw kahadlok sa mga hagit sa kinabuhi, isip estudyante, mga trials sa kinabuhi, ayaw kahadlok. And naami sa inyong likuran. Mahal ka kayo namo, no Isay. So ikaw ang prinsesa sa atong pamilya. So ipadayon imong pagkabutan, no? Inakunta nga dili ka mausab. O uban sa imong mga manghod, ikaw ang ilang idolo. So magpakita ka nga ikaw ang ilang sundong no, sa duha mo ka manghod. So malipayong pagsaulog sa ika-18 katuig nimo, isip hingpit nga dalaga og daghang salamat. Day is done. Oh, girls, we wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. We wanna have fun. Any degree that you want na ako kanunay. Kaya ako retired ko. I know everything what is education. Sa balukog, asa ang pinakanindot and of course, pwede po kumutabang in terms of employment. Happy birthday, Sai. You're one of the people who have stayed by my side, even though I continued my journey in another school. I'll always be grateful to have you, Sai, and may you never forget that you're always loved by us. Happy birthday, Sai! Day after day, we'll make the mundane a masterpiece. Oh my love. Dayon mo to, bisan 80 na ka, bibigapon ka ni nanay, kamong tulo, bibigapon mo nako. Dayon, padayon sa imuhang panggimit, matinahuron sa imuhang mga magulang panimo. And then, happy birthday! I'm jealous knowing we found